Sathi khan, moi la YouTube to hodai sai ase pra. Apni khan sa khan ke bishi thank you de. Aru nasa khan bi sai lobi. Moi apni khan ke dimak bhal bhal dibo. Kile mane moi apni khan ke kile dimak di, apni khan ke kile moi advice di jane. Moi ke etu hosa la kotha koi ase de. Moi ke 2001, itia eta nohoi, 2001 January 1 tarik te, apni to manu ke sikaibi, apni to manu ke sikaile apni la life to bhal hobo, ena koise to. To etu time prai moi to church te bi, church te pratna kora khan ke bi moi ek din, ek din to moi Isu laga kam kuribo koi kene moi pratna kuribole dise 2001 te. Konoba to mori jaise, konoba to chinta te ase etia. Etu pra moi manu khan ke advice de, etu pra moi manu khan ke sikai de. Konoba to bhabi thakibo, moi to kiman tak para likha nisna manu ke sikai o. Nohole bi ki laga plans te purise tai to, ki laga degree purise, eneka bi bhabna kuri thakibo. Hoile bi moi na, moi ke Isu pra, apni to Angi Jacob, apni to manu khan ke sikaibi. Apni la life to manu khan ke sikaise koile to apni la life to bhal hobo koise to. Etu prai moi manu khan ke sikai. Nohole to moi ki karne sikai thakibo? Niju chinta kuribole tak bi napare aro niju bhat tak bi khabo paribo na naparibo, etu la tension te ase. Manu khan kile sikai thakibo na? Hoile bi Isu pra ki sikaibi koi, etu tu sikabo lage to na. Etu pra sathi khan sabi, etu diary book use kuribi. Hodai etu diary book use kuribi de, etu diary book. Etu diary book te na kiman jai, kiman kharcha kuri likhibi. Hoi, par hua thaka din to likhile wapas ahibole nohoi, mon hi bekai. Hoile bi likhibi. Likhile ek mahina te kiman jai, ek sal te kiman income kuri, ek mahina te kiman khai di, etu sob mukos te ahibo na. Etu pra diary book use kuribi. Etu pra na, dunia te na, economic thakibo lage, economic na. Economic thakise koile to etu family bhal hoi. Economic thakile to etu family khushi pa thake na. Economic thakibole important ase manu la life te na. Isu jana to ki labh ase jane? Economic ase to, kiman bhal ase, manu la life te economic kiman bhal ase na. Isu jana matlab to tate ki olai na? Economic thaka pra to sob punji to, understanding thaki to, morom thaki to na. To apni ghor te khabole ekui nai, church te jaile bi Isu la kotha kineka hunibo? Hunile bi apni mukos nahibo to. Kile mane choka te etia khabole nai etu. Kile mane choka te etia khabole kot pabo? Eki bate sob khai dile to na. Economic use kuribole important ase. Kotha kotha, guru mangso 1 kg loise. 1 kg loi kene bonaise koile to eki din te khabo to. To etu sukai dibi, smoke kuribi na. Sukaise koile to 1 week bi khabo to guru mangso na. Gahori mangso 1 kg kinibo, 1 kg te kiman ase? Local to 400 na, farm to 350. To eki bate bonai ne ek din te ek rati te khaise to. Sukai ne rakhise koile to ek hapta khabo to. Etu nisna economic use kuribo lage de. Economic bishi important ase. Etu dunia te na economic nathakile na etu dunia te ketia bi nohobo. Etu pra economic important ase. Etu pra economic thakile sob punchibo na. Economic thakile sob khushi thakibo, understanding thakibo, life comfortable thakibo. Etu pra economic thakibo de koine etu janai di ase. Thank you.